สวดมนต์ทำวัตรเช้า ภาษามอญของวัดม่วง ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี Okāsa, okāsa, okāsa. Accayaṃ maṃ bhante bhikkhave accagameyya yathābīlaṃ yathāmūlaṃ yathāakasalaṃ. Yo ahaṃ pamādakaraṇā byappakasalaṃ kāsaṃ, tasme bhante bhikkhave accayaṃ accayatā padakkhiṇatā yataṃ saṃvareyya. Dutiyampi accayaṃ maṃ bhante dhammo accagameyya yathābīlaṃ yathāmūlaṃ yathāakasalaṃ. Yo ahaṃ pamādakaraṇā byappakasalaṃ kāsaṃ, tasme bhante dhammo accayaṃ accayatā padakkhiṇatā yataṃ saṃvareyya. Tatiyampi accayaṃ maṃ bhante saṅgho accagameyya yathābīlaṃ yathāmūlaṃ yathāakasalaṃ. Yo ahaṃ pamādakaraṇā byappakasalaṃ kāsaṃ, tasme bhante saṅgho accayaṃ accayatā padakkhiṇatā yataṃ saṃvareyya. Okāsa bhante, mayaṃ bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāmīnaṃ anumoditabbaṃ. Sāmīnā kataṃ puññaṃ mayhaṃ debataṃ sādhu sādhu anumodāmi. Okāsa, okāsa, okāsa. Kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ atītaṃ dosaṃ anāgataṃ dosaṃ paccuppannaṃ dosaṃ sabbaṃ me dosaṃ buddho khamāmi dhammaṃ khamāmi saṅghaṃ khamāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavata pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutaṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇaṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā saccaṃ katvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyā Saññojje kalyāṇaṃ pariyosāne kalyāṇaṃ, satthaṃ saññojje loke paripūṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutaṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutaṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi.